Það er eldur! Hvernig liður þér? Mesti fáðið, sko. Hver er svona ándjöks? Heyrðu þeim, nú spyr ég bara fyrst og fremst. Nú voruð þið hrætt? Já. Ok. Hvað er að fyrsta sem þið datt í hug, Hanna? Það dótið alveg. Það ekki segja þessi? Dótið. Dótið? Bara það var að fara að brenna? Já. Allt og það. Við sættust í tvíbrunni í Flensborg. Yeah! Ég ætla að fá að spyrja þér nokkra spurninga, fyrst þú ert... Þú ert að svara eins hratt og þú getur. Bara, nafn og fyrir þú skóla. Nathanael Vinton Kroppnes. Nathanael Vinton Kroppnes. Hva? Ísöskóla við gaman í skólanum. Gaman í skólanum, gaman í skólanum. Hvort mundur þú fá í bað með mömmu eða styrtu með pappa? Pröfðu pappa. WAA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 A
Eða fokk ég mér, fokk á mammi. Percy has joined Facebook. Percy has joined Flensburg. Nú varst það lífi. Já, velkomin í Flensburg. Já, takk fyrir það. Ég er satt frá vídeoðu í Flensburg. Hérna, ég ætla að spyrja þess, hérna. Yes. Hvað er þetta allt upp á veggjunum þér? Þetta er motivation. Er þetta motivation? Yes. Hvað er uppáhalds motivation, kotið þitt? Believe in yourself. Yes. Já, svo samanlega. Það er alltaf að trúa sjálfum sér. Nákvæmlega. Og hvað er hérna, þú náttúrulega auðvitað í fótbolta. Yes. Og draumið þinn er að fara út í atvinnumennskuna, ekki? Yep. Besti markmaður. Ég er eins og köttur milli stanganna. Yeah.
Sorry, ég öskraði, ég fatt veitum. Hæ. Hérna, við segjum, spyrjum bara nokkuð spurningar. Hérna, við byrjum bara að, ertu spennt að koma í Flensborg? Já. Er það ekki? Hjartum mitt er um milljón. Er allt í lagi með því? Nei! Ég skal sjá til þess að ég verða lausi á Nínuvaballinu. Já. Elskar þig. Þið komið gott. Jökull er komið niður bíl og eitthvað. Já, við erum ekki að segja. Ok, hérna mín. Hvað er þetta? Já. Góða nótt. Bye. Ég gerst að hæ. Við reynir að sopna þér. Já, takk. Góða nótt. Góða nótt. Jökull, hvað er að segja mig hvað gerðist? Ég var bara ekki að banka. Af hverju varstu eftir, Jökull? Ok, krakkar. Og action. Sitið bara þannig, og þið sitið bara, já, ok. Hvað er að gera? Ok, og færi ykkur frá, færi ykkur að leggja þáka. Hljómaður. Færa gemsliskóður og úti til að glitur hringur. Ég er náttur og varð og ég er vegan. Fensborg. Hljómaður. This is gonna be crazy. Gæði þetta hægt að við sinni? Ég segi bara því. Segir ekki bara því? Jú. Hvernig er þetta? Sveitnar? Já. Já, það er fokkin hátt. Sveitir gæði? Er hátt? Já, það er ógærslega hátt í minni, ég er alveg saman. Gólfhýttin. Gólfhýttin. Þurrkar loftið það. Nei, ok, þetta er aldrei okkar. Bjóstu við þessu? Nei. Það er bara frókast. Já, skjótti. Já, þetta er bara... Hver, Koti, þú verður alltaf velið. Það er stóður rátt. Koti, þú mútur nú leika mér í stæðin. Ok. Hvað segirðu? Viktor. Ertu búinn að vera að gera eitthvað annað en sofa, Viktor? Það er svona rauður augun. Ég næ ekki svo, það er svo hitt hérna. Ég svo ég aldrei heyrt hann á náður. Viktor. Þetta var rugglaður? Doddi. Já, verði þið svolítið í bjarkinni, þú má ekki beða smá shade. Þessi er húsa. Settu á. Hvað segir við ykkur, ertu búin að finna þér target fyrir busaballið? Fyrir busaballið? Já. Já. Nei, við erum bara hvern sem er. Já, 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 já. Harry, real man. En ég er það, við getum samt að skutla þér skóla núna, veist sko? Já, takk fyrir, já. Ok, flott, þannig að við getum bara að fá. Já, ok, ég er ekki. Hvað segir þú þá, hvernig líður svo á lokum? Ó, mér líður bara út stengur. Nú. Eru, klippum hana. Hvernig líður svo, Viktor? Mjög vel. Nei. Skulum reyna þetta einu sinni í treðskipti hérna. Já. Hvernig líður svo, Viktor? Bra, abla, abla. Já, það með. Er það? Drega drega nút. Sjöfn, en er þetta ekki maður. Eitthvað við erum okkur ekki. Já, setjum þetta bara allt í því. Herru, krakka, við þurfum að sjá bara að fara að tulla út. Já, hvað er, eru allir í... Hljómaður! Tvær sængur! Hvað plottist þið hafa? Hvað er hverju flensborg?
Hver er forsætisráðherra Íslands? Ég veit ekki. Gunnlaugur? Já. Já. Það er það. Hver er skólameistari Flensborg? Snjólaug. Heyrðu, hvaða bæjarfélag er býrði? Garðabæ. Hvaða landi? Pólandi. Hvað vex á trjám? Annars. Nei, annars, hvað? Nei. Ég veit það ekki. Flensborg, passið ykkur. Yey, loksins. Endur þú mátt líka endur að setjast upp. Já, ég er kannski fæ að tilla mér hjá þér. Þannig ekki svona góð lög. Hvað stendur á bólnum einu maður? Já, já. Herðu, og hérna, það er kannski til ég að lesa þetta nokkra góða fras. Bara að bestu getu, sko. Nei, það er þetta mín. Hátt og snjált. Ah, shit. Fullasti Nikulásinn. Ah, shit. Gen. Lesa þetta ekki. 0% Á Adi Mesta rulli Nem
Takk að bara, núna bara. Ég má bara glamra með hann eða eitthvað skilur, skemmtilegt. Hún er típan sem ég vil sjást með. Veit ekki hvort hún eigi að treysta mér. Ég er nýfarinn að haga mér, vil hafa hana með. Ég veit að manna best. Hvað lúk var þetta? Hvað, jú, ég var einn. Þegar ég sagði, ef við getur ekki að gitara minn. Þá sagði þú, neinir þeir nei. Við erum geggjaðan gitar. Nei. Takk til núna fyrir okkur upp á þessu lagi. Mamma mía, here I go again. Lífið er yndislegt, sjáðu. Það er rétt að byrja hér. Lífið er yndislegt. Lífið er yndislegt. Með þér. Ég fór ekki. Nei. Allir út.